Эйкакшпорасто пек вечксь ловномо, седе ламо поэтической произведеният. Шкинемасо васенце эскелькстнэнь Светлана Фадейкина теинзе умок. Сёрмадсь васняяк рузонь кельсэ. 29 иестэ Сятко, Чилисема, Новая жизнь лопатнесэ лиссть эрзянь кельсэ сонзэ васенце сёрмадовксонзо. Васенце сёрмадомась, кода, наверное, весень студенческий год иетнестэ. Эринсесэ общежитиясо, лист панкскес кода сёрмадсак, ялгасек ловносак, теня сестэ ороконе теня истя лиссь. Мейле мон сонзэ кадыя и наверное, тенес подтолкнул случай 2015 иестэ минек роботасо ульнесь мероприятие алтазь Александр Васильевич Араповнень, и мон саизе сонзэ книганзо, и мон пока сонзэ пяди саие ловнок, Моне не успокоилась. Книганзо истя мельзэн тусть, сядизэ токасть. И мон арсезевинь паряк мелан вейке сёрмадан, омбоце, и монь истя кармась эрзякс стихень лисеме. Тешкстамо сёрмадыцянть омбоце пусмозо. Оймень ливтнема лементь ало васенце пусмось лиссь 28 иестэ. Сонзэ эйс совасть тиринь мастордо, пертьпелькстэ, малавикс ломанде, войнадо ды ламо лия темас валморот. Иень ютазь авторось сёрмадсь малав кавтосядт валморот, истя топавтовськак омбоце пусмось. Миненек кода кандызь анокстамо карминек те презентациянтень, и кандызь книгась ульнесь видстэ типографиясто. И эрьвась эйстэденек саизь минек важодицятне и ванынек валморотнень. Не валморотне эрьванть эсензэ седейс прась вейкень-вейкень валморо, кинень рузокс, кинень эрзякс. А монень прась валморо те пазонь казне, и остатка валтнэ ульнесть. Эряви эрямс шождыне, аволь шождыне, эряви эрямс. И те мон арсян карми икеле молиця валокс, те пусмонтень, валморонь пусмонтень. Светлана Фадейкина чачсь Дубенкабуень Пуваделе велесэнть. Содазь, тосто лиссть ламо содавикс ломанть, конатнень шкинемаст саи неявикс тарка неень шкань литературасонть. Вейкесь эйстэдест Людмила Рябова сёрмадыцясь. Кенярдовтымик сон а лотки сень лангс, мезе уш сонензэ саевсь, бажи седе тов касомс, касомс, нама, сёрмадыцянтень свал ули ков. Паро мекс сон варштни виензэ лия-лия жанрасо, сёрмады валмороткак, ёвтнематкак, сёрмады пеедькшнемань ёвтнемат терявтни те тевенть. Миненек те пек эряви Сятконтень, секскак кенярдтано кувалманзо. Кеме сюлмавомат поэтессась кирди Чилисема журналонть ды сонзэ прявт редакторонть Николай Ишуткин марто, лови сонзэ тонавтыцякс ды превс путыцякс. Содазь, Николай Иванович ламо мель яви од сёрмадыцятненень, сынст шкинемаст туртов. Те ульнесь ветешка теде икеле, мон васенцесь сонзэ неезь, зярдо сон сась семинарс, конань ютавтнить минек писателень союзозо, журналтнэ ветсэ. И вот сестэ уже минь тензэ максынек сонзэ произведениятнень питне. Ну, чарькодева, асатыксэнзэ питненек, косо мезе можно. И вот эник мезе лангс тензэ эряви явомс ламо мель. Сёрмадыцянть туртов эрьва книгань лисемась покш кеняркс. Ламот те вастовомасонть кортасть, кодамо мазый кельсэ сёрмады авторось. Валморонзо ловновить пек шождасто. Пурнавозтне арсесть Светлана Фадейкинань шкинемасо топавтовкс ды ансяк икеле молема. Марина Паракшина, Андрей Климантьев, Кулят.